Ti Srbine Hristove pečate nosiš i Hristovo stradanje podnosiš, krv će tvoja Boga zaboljeti je, od žalosti neće odoljeti je, pa se nadam u njegove moći je, da će tebi biti u pomoći je, i zalotvore spotaknuti tvoje, da Bog da istigle keletve moje. I tako mi svetije trojica, Miloševe sablje i korica, molit ću se na nebesa Bogu, da Srbiju spase i zaštite, a zlotvore njene da unište. Ameriku okean se ruše, u Njemačku Sodom da zapuše, od Francuske razvaline stvore, a Englesku survaju more. Što mi sveti devičo valjuju, bezbožnici što ne Boga pljuju. Još 1000 sveti oltara što je Srbin kroz vjekove stvara. Božje kuće gdje tamjan miriše, gdje se grešne pričešćuju duše, gdje se čovjek Bogu približava, s njim duhovnu vezu održava, gdje se sveta liturgija poje, gdje se čovjek za grehove kaje. A čude se u svijet mudraci, što to čine, jesu li ludaci? Ameriko, zemljo prokleta, što si neđe na kraj od svijeta, s tvojih 300 naroda i rasa, vlada čopor bije snijeg pasa. Vi narode mnoge iskopaste i nikome pravo ne dadoste, no držite ljude ka robove, pretvarate kuće u grobove, od pravde ste glavu oborili i moralnog dno posrnuli. Kad ćete se jednom pokajati i grehove svoje okajati, što ste jada počinili dosta, svud za vama tra krvavi osta, iz moralne nikli ste nečisti i mnogo ste gori, no fašisti, bjelosvjetska pestokupljevina, harala vam zemljom paljevina, a mirisni tamjane palili, noce na krv svoju okadili. Talasi vas progutali morski, vjetrovi vas oduvali gorski, na njivi vam žito ne klasalo, u kući vam čedo ne stasalo, za zločine i strašna nedjela što si srpskom rodu nanijela. O, engleska bezdušnice teška, što se hvališ poveljom slobode, a ti je gaziš slobodne narode. Ti si stara kurva sa ostrva, survala se u more bez trva. Kuda pružaš krvoločnu šapu,
i prekrajaža granice ima put, sve podmuklo i sa intrigama, ispuštila dušu na mukama. Ne ostade zemlje ni nacije, od Evrope pa preko Azije, što im zube ne zari pod grlo, prokletnice, sramota te bilo. Da Bog da te sve moguća sila u pepeo sivi pretvorila, i da Bog da postali robovi, cvjetale vam žrtve i grobovi, sve vam drugo svenulo i crklo, da Bog da vam za navijek mrklo. Nijedan vam cvijet ne mirisa, sam vam đavo za oči kidisa. Od osvete Božije postradali i ne pazar djecu prodavali. Od grijeha da pomanitate, po svijetu da se poskitate. O, Francuska, vjero prevjerena, zlodjela su tvoja nemjerena, Americi ruke odriješi i pred Bogom dušu ogriješi, i djavolom crnim kompanjate, da Srbima jamu iskopate, sami ćete u nju panuti i teških muka dopanuti. Mi smo Srbi narod plemeniti i na svoju prošlost ponositi. Rod smo ljudski cio zadužili i kod Boga mjesto zaslužili. Mi imamo lozu staroslavnu i čestitu vjeru pravoslavnu, i zakone naši je careva, zlatne krune naši je kraljeva. Vi ste s nama prijatelji bili, zajedno smo krv junačku lili, na Solunu i Kajmakčalanu, u strašnome boju i Megdanu, a sad ste se s Njemcima slizali, zato ste se moralno snizali i postali njihovi vazali, da Bog da se živi razgubali. Vi povelju prava usvojiste, pa zašto je sada pogaziste? I Srbima pravo ne dadoste na njihovu zemlju i manje. To je jadno i žalosno stanje. Ti se svojom krvlju otrovala, Albaniji Bože robovala. O, Njemačka nacijo prokleta, što ti Srbi na Balkanu se meta, te 3 puta u ovom vijeku krv nevinu liješ karijeku. Časni sveci Božji ugodnici, da na tebi osvetu izvrše, tvoje ime neka se izbriše, da se trci čovječanstvo briga i zločina tvojih i kastiga.
partije tvoje prostora sve odala pa do Baltičkog mora, kud jeste zemlju proširili, pa ste opet krila raširili, zagrajali kao crne čavake na ognjišta srpska i ugarke. Zato ćete jade dočekati i krv će vas srpska razgubati. Na žive vam rane izlaziti, Rusi će vas opet pregaziti, da plameni oganj ne žižete i da glavu više ne dižete. Zar ne znate, sam vas Bog ubio, da je German vojsku izgubio, s Kolubare do rijeke Tare, oko Drine i Cera planine, pa kako ste prošli na Salunu i danas vas sa srpske majke kunu. Što ne date Srbine da počine, no sin plače na kosti očine, ne spavamo mirno i spokojno, sve vam bilo crno i pokojno. Ne date nam da oremo njive, da nam djeca u slobodi žive, u školama da se znanju uče, no stradaju i muka se muče. Šta da kažem za nebraću našu, otrovanu ispijali čašu, za Bosance i sramne Hrvate. O, Srbine, moj čestiti brate, ropske si im lance raskidao i bijele dvore sazidao, prigrlio kao svoju braću. A kako ti oni danas vraću? S crnim su se vragom udružili, zadovijek tuđinu služili. O, Gospode, na nebeskom tronu, ti što sjediš na svetom amonu, što se za rod čovječanski trudiš i jedini što pravedno sudiš i što bdiješ i dnevi i noći, izli svoje blagodarne moći nad Srbijom zemljom izmučenom i njezinom djecom namučenom. Zaštiti ih ispod tvoga skuta, rad njihova stradalničkog puta, ždi kandila i svijeću pali, za viteški narod postradali, jer se oni po zakonu tvome priklanjaju carstvu nebeskom.